Anŭn guah anai kơmơi bơni abih bang met wa khăp ing, tơlơi mơ̆n dah hăng tơlơi ruă ruê, jing mơnit anai lĕ 6 mông, lăp kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ră anai ta ƀuh. Ƀu hmâo phara ôh, rơnŭk hlâo hăng rơnŭk ta anai. Yua anŭn rơnŭk anai lĕ thŭn 2023 laih. Hlâo dih ta lĕ đưm đă ră hlâo ta mă mơ̆ng ơi yă ta met wa khŏm duôn ta lĕ thŭn hrơi jơpluk. Anŭn tơlơi ơi yă đưm đă ră hlâo ka hmâo tơlơi phim ƀôdah hmâo srơmia ôh, yua sơnê anŭn. Ta hmư̆ ƀing mơduôn ơi tha, hăng tơlơi ƀing khua, tơlơi ñu tơlơi ruă ruê akhan. Ta pơmĭn lĕ ƀu hmâo sĭt ôh tơlơi ñu lĕ hlâo. Samơ̆ ñu akhan, ñu tơ rơnŭk ta anai yơh. Kơ tơlơi mơdrŏng sah. Tơlơi đĭ pơyar, tơlơi pơngă tơdruă, tơlơi pơneč, tơlơi pơhil, ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi ayŏng adơi met wa ană tring kâo pap ñe kơ abih bang ayŏng adơi mŭt sang ta tŭ tơlơi kơnăp tap. Yua anŭn ră anai, tui ta ƀuh mrô sa anih lŏn tăp ngư ta. Yua hơget grăp mơnit mông, grăp ƀiă hrŏm lĕ. Mơi kiăng mơđung Jrai News anai mơdah, ƀu djơ̆ hơčâo Jrai News Free anai ôh. Wăt ƀing kơpul Yuan mơdah đơi mơ̆ kơ tơlơi anai. Hăng tơlơi kơ ană ƀôn sang ta, kơ tŭ tơlơi kơnăp tap. Či ƀai ta kơnăp tap. Anŭn brơi ta pơñen, lăng pơklă. Arăng mơnuih mơ̆ ta mơnuih mơ̆. Arăng thâo puăi ta thâo puăi mơ̆. Yua hiư̆m pă ta ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Đa đa lĕ ƀuh kâo anai alah ñu kâo thâo hmâo bruă. Ƀuh kâo anai pơtô kâo ƀu thâo djru kơ ƀôn sang thâo wai lăng ană biă ƀu djơ̆. Ană mơnuih ta Ơi Adai hrih jing, ta hmâo pơtô hmâo alah ôh. Tơlơi rơgơi, tơlơi kơtang Ơi Adai brơi. Yua hơget, yua abih bang bruă ta pô, ta pô, ta pơmĭn. Mă mơ̆ng ta huĭ, met wa. Mă mơ̆ng ta blao, mă mơ̆ng tơlơi ta đing, mă mơ̆ng tơlơi ta rŭng răng, tơlơi anŭn ta jing rơngiă luč kơ tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai brơi laih lŏn ala. Yua anŭn tơlơi anai lĕ arăng kơčưm pô kơ mă bruă kơ met wa ayŏng adơi ta, pô pơthŭn mă bruă, pô pơdah mă bruă, tơlơi pơtrŭn ta thâo laih. Djăp tring, djăp anih. Hlơi dŏ pơ Mi mă bruă pơ Mi. Hlơi dŏ pơ Thái mă bruă pơ Thái, hlơi dŏ pơ Việt Nam mă bruă Việt Nam. Samơ̆ tlâo anih anŭn, ƀơi anih ƀơi kơnăp biă mă met wa. Anŭn brơi ta sem lăng. Kơnăp biă mă ră anai lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Ñu mă bruă arăng mă krư̆ mă čăm ñu. Yua hơget kâo thâo dưi lĕ kơ tơlơi anŭn lĕ. Yua dah kâo pô, kâo găn laih, kâo dŏ lŏn čar Việt Nam, ih ƀu dưi mă sa mơta kơ. Ih pơhiăp, ñu mă ih mơ̆n anai. Ih ƀu puăi tlao kơ ñu, ñu mă ih mơ̆n. Ih nao triăng nao čŏng čah hma, ñu mă ih mơ̆n. Ih nao yua kan, ñu mă ih mơ̆n. Ƀu hmâo lŏn tip sa mơta kơ ôh tip phung Yuan. Yua anŭn tơlơi ta anai lĕ abih bang bruă ta đa lu met wa ayŏng adơi ƀuh mơi huĭ lah. Mơi anai tơlơi pơmĭn mơi dŏ plă tơngan ƀu djơ̆. Anŭn tơlơi hmâo, tơlơi thâo ta hmâo, samơ̆ ta kŭt mă. Tơlơi kơtang ta thâo, ta hmâo, samơ̆ ta ƀu yua. Ƀơi tơlơi kơtang ta. Tơlơi kơtang ta tơlơi gum gôp, ayŏng adơi. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk ta pơkơdơ̆ng, ta hmâo tơlơi hơdip met wa. Hiư̆m ta pơkơdơ̆ng, djơ̆ mơ̆ ta pơkơdơ̆ng ta djă tơlŏk djă thŏng rơbŏk ta nao koh pơ să pơ huyện pơ tỉnh hmâo ôh. Ră anai ñu iâu sa čô kơmơi kiăng laĭ thâo kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai ñu kơdơ̆ng tui mă ană ƀôn sang tŭ pla Yuan. Ñu khŏm mă. Yua kơ tơlơi anŭn ñu hmâo sĭt hlâo laih, arăng hmâo lĕ hlâo laih. Plơi dih đuaĭ plơi, čar dih čar, dih đuaĭ čar dih. Mông anai arăng tah tal laih. Mông anai mơ̆. Ană dăm ƀu hmư̆ kơ ama, ană dra ƀu hmư̆ kơ amĭ. Laih dơ̆ng ung lui mô̆, laih anŭn mô̆ lui ung, rơnŭk ta anai. Huĭ dah kâo ruă rơwe mă ƀu djơ̆, ih krăp sem lăng kơ tơlơi ană mơnuih plơi pla, ană dăm, ană dra ta. Đa dŏ Bình Dương, đa dŏ Đồng Nai, đa dŏ Ả Rập Xê Út. Anŭn ta ƀuh yơh. Rơnŭk ta anai. Tơlơi rơmơ̆n pă đĭ rai. Tơlơi dŏp lu. Tơlơi soh sat ƀrưh mơč ƀai lu pơmă. Đa lĕ đăng đĭ mơ̆ng Facebook đa dŏ brao dŏ mơ̆ hlŭn yơh. Čŭt sum ao ƀu mơsĕ ƀing drŏng, mơsĕ ƀing rin, ƀing rin mơsĕ ƀing drŏng yơh. Čŭt sum ao ră anai. Rơnŭk anai tơlơi anai djơ̆ mă tơ̆ hmâo. Tơlơi anai kâo dŏ mơ̆ng sa đeh kâo hlâo dih. Kâo hmư̆ leh. Yua hơget lĕ kâo hmư̆ leh. Ƀing thŭn tha. Ñu akhan lui hlâo leh tơlơi anai. Samơ̆ ñu lĕ rơnŭk anai yơh. Hmâo, Ơi Adai, lĕ lŏn adai či pơplư̆. Lŏn phrâo tơlơi phrâo. Anŭn tơlơi tha đưm, ta anăm mưč ôh kơ tha đưm. Ñu lĕ djơ̆ anai hlâo, ñu thâo hlâo, yua dah Ơi Adai hmâo hrŏm tih kơ pran jua ñu hlâo, kơnơ̆ng tơlơi đaŏ đôč ñu thâo hmâo. Yua anŭn ană tring ah, kâo ƀuh kơ tơlơi anai mơi čang kơ ih hmâo pran jua, ƀing ih anăm lăng. Hơnai lĕ anih lŏn čar ta kâo hmư̆ Việt Nam ta hơnai lĕ djăp tring djăp anih. Đa thâo sĭ ma túy. Đa thâo nhậu nhẹt, đa lĕ yua mơ̆ng ia tơlơi ia drao, tơlơi kơi bơnai. Đa lĕ hiư̆m pă, tlĕ dram gơnam amĭ ama. Đa ƀu huĭ kơ amĭ, ƀu huĭ kơ ama. Tăp năng amĭ ñu ƀă lĕ kơ ta, čơp djai kơ amĭ ta pô. Tơlơi anai yơh. Ta ƀuh čĭ ƀơi anăp ta. Mơ̆ng anai anŭn hlơi thâo gir. Hlơi thâo răng, hlơi thâo gir. Ñu čơmot hlơi tui. Hrơi anai hrơi tuč ƀơi ta anai. Lu mơnuih đaŏ ñu lĕ. Samơ̆ ƀiă. Tơlơi đaŏ ƀiă đôč thâo hluh. Ƀu djơ̆ pơtlaih ôh, ruai kơ tơlơi thâo hluh đôč. Đa đaŏ yơh, đaŏ trŭt kŏ đôč lŏn tăm yơh. Ƀu thâo ngŏ yŭ ta. Tăng đa kơ đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai jing đaŏ kơ rup trah yơh. Ơ kơ pap ñu mĕt wa, ană tring plơi pla. Abih bang bruă. Bruă ngă tơlơi hơdip ƀing ih anăm lăng kơ arăng ôh. Ƀing ih lăng krăn kơ ih pô. Tơlơi đaŏ ih khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Lŏn čar ih khŏm thâo krăn kơ lŏn čar. Sang anŏ ih khŏm thâo wai lăng sang anŏ ih pô. Yua rơnŭk anai lĕ ñu pơhưp mơ̆ng dram gơnam, ñu pơhưp mơ̆ng tơ lŏn ala, ñu pơhưp mơ̆ng tơlơi hơdip, ñu pơhưp mơ̆ng pran tơlơi pơmĭn. Mơ̆ng anai abih bang, hmâo kơnơ̆ng hmâo djuai tơlơi. Anŭn yơh mơi mơtă brơi ih hlơi thâo phŭn khua. Rơdăm, dơlăm amăng tơlơi đaŏ, dơlăm amăng tơlơi pơmĭn, kơjăp amăng sang anŏ. Ƀing ih arăng mă sa čô, ƀing ih khŏm nao abih. Arăng mă dua, ƀing ih khŏm nao abih. Tơdah arăng tơña iâu nao pơ să nao pơ huyện, ƀing ih khŏm nao, anăm nao ôh sa čô. Khŏm nao 10 čô pơ anăp. Khŏm pơdơi kơ bruă hma. Anai djru brơi hiăp brơi, anai lăng brơi arăng mă kơ ană ƀôn sang. Hơnai kơnuk kơna Yuan ñu rŭng yơh, ñu hlâo tơi ñu thâo ñu čơđuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar ta pơngư ta. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ơi yă ñu hmâo ƀôn krŏng laih. Ki kơdih ih thâo mơ̆ hlơi pơtlaih kơ ană ƀôn sang. Hlơi tui đuaĭ kơ ñu mơ̆ng anŭn. Pô hlơi pơmŭt kơ ñu mơ̆ng miền Bắc trŭn pơ anih Tây Nguyên ta pơngư. Pô anŭn, kĭ hră kơ ñu lĕ ñu sơpăt lĕ yơh. Biă Yuan hlâo trŭn ta pơngư hlơi biă, Prăng biă mĭt wa. Anŭn hơnai ñu tui duah ĕp hiệp ước Geneva. Hiư̆m pă hiệp ước, hiệp ước nao ký kết liên minh kơ tơlơi lŏn ala. Yua dah ƀơi lŏn čar ta pơngư Tây Nguyên, laih dơ̆ng hmâo Lào, Campuchia, Việt Nam, hmâo Yuan yâo ba nước Đông Dương. Yua anŭn hă anai Yuan ĕp kiăng kơdrĕč, dah ñu ƀuh kơdrĕč anŭn lĕ ñu ƀu kơdŏ, ñu ăt wơ̆t kơ čar ñu mơ̆n. Anŭn ñu tuh jia mơ̆ng anai pơ anăp abih bang dram gơnam kyâo pơtâo, čư̆ čan mah. Lu mă ih ƀuh, yua hơget čar arăng kơñăm kơ truh Tây Nguyên yơh. Ñu iâu cao nguyên Trung Phần. Anŭn ƀu djơ̆. Yua kơ lĕ, anŭn tơlơi anai brơi ta ih ƀuh klă thâo pơñen, kơmơi mơtă brơi ta anŭn. Ră anai ta ƀuh Yuan tơi kơmơi hmâo kiăng lĕ brơi ih Yuan plơi pla. Tơ ñu rŭng pơmă ƀing khua kơ ñu ră anai. Đưm đă ră hlâo tơ ñu lĕ luh, pơdrăng tơ ñu plư. Lŏn ala ñu hmâo mơ̆ng Hà Nội dih. Ih thâo mơ̆, sĭ đa thường xuyên, đa gah giăm Trung Quốc. Ñu sĭ Trung Quốc blơi lŏn tơ ñu. Ñu mă prăk tơ ñu pă. Hlơi kiăng pơdrŏng sah trŭn anih Tây Nguyên, abih bang ñu tuh anih Tây Nguyên, ñu iâu neo kinh tế mới, trŭn abih bang dŭm rơbăn dŭm rơbâo kơ mơnuih trŭn anih Tây Nguyên ta. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, mông anai ih răng yơh. Mrô sa kơ mơi mơtă brơi ih thâo gum gôp, mrô dua ƀing ih anăm ngă ayăt dăng tơdruă ană ƀôn sang plơi pla ta pô ôh. Wơ̆t kơ pơ Mi, wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam, kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn mông anai rơkâo kơ pap abih bang met wa, ană tring ƀôn sang, mơguah hrơi anai lĕ, jing lơ 29. Jing mông anai lơ 6 mông mơguah, mơi mơdah anai. Mơtă brơi kơ ană ƀôn sang brơi thâo răng. Ră anai arăng dŏ mă bruă. Ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu dŏ ĕp kơtrĕč, sa kơtrĕč đôč ñu dŏ huĭ anai. Ñu ký hiệp ước ană ƀôn sang đưm đă, ană ƀôn sang ñu hlâo dih. Ký hiệp ước kơ tơlơi lŏn ala tơpơngư ta. Ñu ƀuăn grŏng hiư̆m 40 thŭn. Mă mơ̆ng anŭn pơ anai dŭm pluh laih. Yua anŭn ayŏng adơi ta kăp lăng kơ tơlơi truh pơanăp anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta krăp hrơi mông krăp lăng kơ tơlơi mơi ruă ruê. Pơhŏk mơak ƀing krăp lăng. Tơdah ƀing ih hiăp lăng mơi ruă ruê pơhiăp. Ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ, laih dơ̆ng ih kah pha lu mơnuih thâo Jrai New Free anai lĕ ruă ruê kơ tơlơi anai. Mơi či tui duah sem lăng, mă mơdah brơi ană ƀôn sang brơi kơjăp. Laih dơ̆ng lŏn ala ta sĭt, čar ta sĭt, ta pô sĭt, lŏn ala phŭn pô lŏn. Bơni abih bang ih ƀôn sang khăp ing Jrai New Free, bơni abih bang.